Hello, beautiful people. Make una welcome to my channel. And if na the first time wey you dey see this channel, abeg, good morning, good afternoon, and good evening from wherever you dey watch. Make you hit that subscribe button. Hit am right now, abeg, and turn on the bell notification. Anyway, make we go straight to the gist o. Omo, this gist wey I hear, my ear full. In fact, me, I no even know how I wan explain am. But I know say, so una don see the headline now. Is Mr. Ibu having an affair with the daughter? So of recent, Ibu, you know now, Ibu no come too dey act film, and Ibu dey sick, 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 sick. But when you see am, e be like a shadow of himself, you know. So all of a sudden, from nowhere, Ibu come well o. Next thing we begin see now, get one girl wey dey say whether na her adopted daughter, wey dey dey call, wetin dey call am? That's John Okafor na name. Her adopted daughter wey dey call Jasmine Okafor. I no understand. Say girl just appear from nowhere. Every video you go see am with Ibu. In fact, some of the videos, the way she dey even dey shake her nyash sef, sometimes you sef go just dey baffle say, "Ah, wetin dey happen?" You understand? So no be today, this evening now, everywhere dey hot o. Na im Gistlover appear with him own version of story. Say Ibu and the girl say they dey do one or two o. I dey tell you. Say they dey run some kind coded things. Na him wife cry out for video, according to wetin Gistlover say. The video dey im page. He allege, the woman dey use style dey allege say Ibu abandon her and her children. That's Ibu original wife. You know say e be like say Ibu don divorce many times. So as the story tire me, I no believe say this girl go dey do this kind thing with Ibu. They even talk say the girl bin wan sell Ibu house. You understand? Say she wan sell Ibu house. Na so we hear o. So even Ibu wife show where e dey stay. Water don carry the house o. In fact, all her videos, the girl dey 24 hours with Ibu. Use Ibu dey collect views. You dey hear my point? So the girl say her name na, her Instagram name, if you go follow am, her name na Lady Jasmine C. Na her name for Instagram. She get 107,000 followers for Instagram and 607 na im dey follow am. You know, she dey YouTube, she dey TikTok. You know, she say she be fashion lawyer, content creator. She dey call herself daddy's girl. So the question na, why she go dey knack im adopted daughter? I no understand. Small time they say na girlfriend. I no know. The story get as e be o. But element of truth dey inside, because Ibu wife do video, dey cry out say Ibu don abandon am, dey follow this girl. If you see the house, water don cover the house wey the woman, Ibu wife dey stay. You know, e get one woman wey Ibu dey always flaunt before. If you go check the history, sha, you know. So I no go lie you, when I hear the story sef, me just weak. Go every time wey you see this girl, you wan do video with Ibu, use Ibu dey collect view. Because who know this girl? All of a sudden now, she don get 107,000 followers for Instagram. E get one video wey dey stick to my mind anytime wey I dey think of Ibu relationship with the girl. For the song wey they dey sing for that video now, oh, Tsunami, ke, ke, wey she dey dance with Ibu, dey shake nyash. Even the thing wey she dey, you know, the thing wey she dey shake, the thing, I no go lie you, the thing tire me, the way she dey shake her nyash for the video, you know. So the thing even, I don't know, sha o. We go later find out the truth. With this one, they say in every rumor, there's element of truth. You know, so we go later find out truth whether this girl na Ibu girlfriend wey don be informed biological daughter. You know, person fit be biological daughter from old age o. No be say person fit be biological daughter from young age, you know. So now they say Ibu don abandon im wife. Ibu don divorce, maybe no be once or twice, even before he marry this im wife wey he get now. This one now wey you dey see im picture na the girlfriend, na the biological daughter. She, in fact, this year alone, she marry one guy o. In fact, they almost marry. Make I know say she marry. The guy come, she come say, come cancel the marriage. Say, he say wetin he even talk sef, say he find out say the man get three grown-up children. Say the man go do proposal for Gambia, na him he come run o, you know. So na there the story come get come. Abeg, later I go give una real more info when the whole thing expose. You know say as the weeks and days dey go by, we go know wetin dey go on, you know. The story tire me. Anytime, because the closeness, The other day she carry Ibu go market. Ibu don weak. Ibu look very sick too. E be like person wey dey force. You know, if you see the video, say Ibu be like person wey just dey drag go the market. I no know say whether they wan go give people something for market. We go find out wetin dey sup as the days dey go. But I know say people go don flood their page, you know. We go know what's up. Anyway, guys, how una see this matter? E no tire you? Ah, say Ibu dey do one or two with him adopted biological daughter. Anyway, let me know your thoughts for the comment section.